Ndi nthawi ya Nkhani uchokera kuno ku MBC ndipo Madzulo muli ndine Mercedes amawa ndi mzangayo Tausoni Kamalata poyamba nayi mitu ya Nkhanizi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jenansa watsindika kuti dziko la Malawi limayamikira za ubale wabwino mulipo ndi dziko la United Kingdom. Wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MBC ya Benson Tembo alangiza ogwira ntchito ku bungweli kuti agwire ntchito mwa ukadaulo ndi kubwezeretsa chikhulupiriro chomwe Malawi anali nacho pa wailisizi. Ndipo maiko a Malawi komanso Tanzania asainirana mgwirizano omwe ulimbikitse ntchito za malonda pakati pa kampani zing'ono-zing'ono m'dziko muno. Tsopano Nkhanizi mwa tsatanitsatani. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jenansa atsindika za ubale wabwino omwe ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi United Kingdom. Dr. Ansa amayankhula izi ku Lilongwe pomwe kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi amakumana ndi kuchita zokambirana ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo. Charles Wahara wafika ndi ripoti. Pazokambirananso wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jenansa anayamikira ubale omwe ulipo pakati pa maiko a Malawi ndi United Kingdom ndipo anati maiko awiriwa amathandizana mu njira zosiyanasiyana kuphatikizapo kulimbikitsa chikhalidwe komanso ntchito zosiyanasiyana zachitukuko. Dr. Ansa anayamikanso dziko la Britain kamba kothandiza dziko la Malawi ndi ndalama zokwanira 8 million pounds zomwe ndi pafupifupi 19 billion kwacha zomwe zinapita kwa anthu omwe ankavutika ndipo ankasowa chakudya. Thandizoli linabwera kutsatira pempho limene mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anapereka ku maiko ndi mabungwe osiyanasiyana pa nthawi imene anthu ankavutika ndi njala m'dziko muno. Ndipo mmawu ake kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi Lady Catherine Stubblefield wayamikira utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika kamba koyika ndondomeko zooneka zomwe cholinga chake nkufuna kuonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chibwerere. Kazembeyu wati dziko la Britain lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito zosiyanasiyana monga malonda, maphunziro komanso magetsi. Stubblefield anabwera mdziko muno kukhala kazembe wa dziko la Britain mwezi wa Novemba chaka chatha ndipo analowa m'malo mwa Fiona Rich. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Komiti ya padera ya bungwe la HRDC yayamikira uthenga wa mtsogoleri wa dziko lino opita ku mtundu wa Malawi kudzera ku nyumba ya malamulo ponena kuti ukupereka chiyembekezo komanso kuyika zofuna za dziko la Malawi pa mtima. Wapampando wa komiti a Henderson Mhango ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe ati uthengawu ukuonetseratu kuti ukufuna kuthana ndi katangale komanso kubwezeretsa chuma m'chimake. Imano Chikonso wafika ndi ripoti. Poyankhula mu mzinda wa Lilongwe wapampando wa komiti yapadera ya bungwe lomenyera ufulu la HRDC anati uthenga wa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika omwe anapereka ku mtundu wa Malawi kudzera ku nyumba ya malamulo ndi wachindunji komanso oonetseratu kuti chuma chibwerera mchimake kuthana ndi katangale komanso ndondomeko zogwirika zamomwe dziko lingapangire chuma chake. Komiti inatsindikanso zakufunika kwa ntchito za mafakitale ndi chidwi cha boma chofuna kukonzanso ntchito za ulimi ochitika m'minda ikuluikulu pofuna kuthana ndi njala ndi kufuna kuti dziko la Malawi likhale ndi chakudya chokwanira. Amhango anatinso pakufunikira kugwirana manja ndi kuonetsetsa kuti zomwe mtsogoleri wa dziko wanena zikwaniritsidwe. Nkhani yasona yakambapo zinthu zingapo zimene tikayang'anisisa kwambiri tikuonabe kuti zitithandiza kupita chisogolo makamaka nkhani ya chakudya komanso nkhani yokhuzana kukonzanso ulimi makamaka pa mega farms komanso nkhani yayikulu imene iliyo thana ndi katangale. Zinthu zimenezi zitatuzi ndi zimene taziona nokuti ndi zinthu zazikulu kwambiri kuti dziko liyende chisogolo. Pakadali pano komiti yapadera ya bungwe la HRDC yauza adindo omwe akutsogolera bungweli pano kuti ayitanitse msonkhano waukulu wapachaka kuti zinthu ziziyenda mwandondomeko ndi motsatira malamulo. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Bungwe la Center for Youth Empowerment and Civic Education lati uthenga wa mtsogoleri wa dziko lino omwe anapereka ku nyumba ya malamulo ukupereka chilimbikitso kwa achinyamata m'dziko muno. Polankhula pa uthengawu mkulu wa bungweli Alake Mbewe ati uthengawu unakhudza mbali zofunikira zotukula achinyamata. Ambewe anayankhula zambiri ndi mtolankhani wathu Mwayi Ntumodzi. Muli mfundo zingapo zimene notaziona kuti zikugwirizana kwambiri ndipo tili tcheru
kuthandiza boma kuti litanthauzire mfundo zimenezo, titanthauzire mfundozo kwa achinyamata amene timagwira nawo ntchito ndi ena aliwonse ameneno amakhala mbali ya ntchito zathu zimene timagwira. Ndakamba izi chifukwa choti mukaonesesa anakamba ku mfundo zofunikira kwambiri za kupereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata. Mfundo zimenezo zofunikira kwambiri. Chipani cha DPP mbuyo monse muchikulamulira chakhala chikutchuka ndi nkhani yokhuzana ndi kukhazikitsa ma community college, makoleji ophunzitsa luso akumidzi. Cholinga cha makoleji amene anja kwa ife ngati bungwe timachiona zoti akufikira achinyamata amene no ali kutali ndi taoni, amene ali kutali ndi adindo omwe amapanga maganizo, amene ali kutali ndi kumene kuli mwayi ndi zimakapeza anthu aja kwawo. Ndipo takhati kudandaulira mzaka zonse zapitazi chifukwa boma lapita lija adazisiya zimenezi. Takhati kudandaulira unati koma mukadapitiriza izi achinyamata chaka ndi chaka kutuluka ku skulu yapo kukachenjera luso losiyana-siyana koma kusowa ntchito. Ndi nthawi tsopano yoti achinyamata akhale ndi mwayi wotanthauzira masomphenya awo ndi chitukuko cha dziko lino. Ndipo kampani ya Empower X Consulting Limited yomwe imalangiza anthu pa nkhani zokhudza chuma ndi zina yati pali chiyembekezo kuti dziko lino lingathe kuchita bwino pa chuma ngakhale kuti padakali pano likukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Mkulu wa kampani ya Nelson Nkwende ati ngakhale kuti mtsogoleri wa dziko lino analengeza kudzera mu uthenga wake ku nyumba ya malamulo kuti chuma cha dziko lino chitha kukwera kuchoka pa 3.8% chaka chino ndi kufika pa 4.9 pofika chaka chamawa, kukwerako kungathe kuposa pamenepa chifukwa zipatso zabwino zayamba kale kuoneka. Iwo akufotokoza zambiri. Munachita kuyenda bwino. Nkhani ya mmene maganizira. Choyambirira timaganiza kuti mwina chuma chicha ziyendesani boma lokha. Ife mwina osatengapo gawo lokwanira. Komanso mutani muone bomali likupanga chotheka kuti ngakhale zinthu zili bwino, mwina zinthu zake zimene zimafunika kwambiri mu chuma cha dziko zitakhala kuti zakhazikika. Pompano pa chizungu amati inflation, kudula mmene zimamakiza kuti zakudya kapena zinthu zina zikwere mtengo. Akulimbana nazo mmene kuti zitsike. Kusakasaka kuti mafuta amagalimoto kuti akhazikike titani. Nanga forex inaso white tani kuti khazikike. Onde zimene zikachitika ife tikubwera no kuzangonjeza no kuti kwaphunzitsa anthu okay tikakhala no mu economy yoneka yonchi inomwe no mapanga izi kudzera maphunziro athu. Koma ife tili panopa kuthandiza boma kuti likwanitse zofuna zake ndi anthu ake. Wapa mpando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MBC ya Benson Tembo alangiza ogwira ntchito ku bungweli kuti adzigwira ntchito mwaukadaulo kuti abwezeretse chikhulupiriro chomwe Amalawi anali nacho pa wailesizi. Atembo amayankhula izi pomwe anayendera nyumba za wailesizi ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre. Tindi zambiri mu ripoti ili la Rashida Matandika. Pa ulendo wawo pomwe anatsogolera akuluakulu ena oyendetsa ntchito za wailesi za MBC, Atembo anakumana ndi anthu ogwira ntchito ku wailesizi pomwe anatsindika zakufunika kwa mgwirizano ndi kutsata malamulo akagwiridwe kawo ka ntchito. Iwo ati ngati malamulo angatsatidwe, Amalawi atha kuyambanso kukhulupirira wailesizi. Anthu mukakhala ochita chimodzi kuti muli mu umodzi mumakhulupirirana, komanso mumaona kuti zonse zokhoma zimene mumapezana nazo sizivuta kwambiri kuti muzipezere mayankho ake. Choncho ndimatsindika kwambiri pa nkhani ya umodzi kuti tonse amene tili mu MBC panopa tiyendesetse kuti tikhale ndi umodzi umenewo. Chifukwa umodzi umene ndi umene ungatithandize kuti anthu akunjako akhulupirire zimene ife tikuchita. Atayendera nyumba zoulutsa mawu za Chichiri komanso kwacha ndi kuona mavuto omwe alipo, iwo ati akonza mavuto omwe alipowa moyenera. Kunali kofunika kwambiri kuti tidziwe kuti kodi mukugwira ntchito bwanji, nanga makina amene mukugwiritsa ntchito ndi otani, nanga nyumba zimene mukugwiriramo ntchito ndi motani. So tinali ndi nthawi ndithu yozungulira ma studios onse ku Chichiri komanso kwacha kuno, komwe taona ndithu kuti pali zofunika kwambiri kuti zichitike, kwenikweni kuti makina ndi okalamba kwambiri
ena makina ndi amene ndinasiya ine mwina pafupifupi zaka 30 zapitazo amene tinkagwiritsa ntchito nthawi imeneyo. Akuluakuluwa anachita malumbiro awo oyendetsa ntchito za wailesizi pa 22 Januwale chaka chino. Rashida Matandika, NBC News, Blantyre. Mukuonera nkhani izi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mito yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jenansa watsindika kuti dziko la Malawi limayamikira za ubale wabwino mulipo ndi dziko la United Kingdom. Wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MBC ya Benson Tembo alangiza ogwira ntchito ku bungweli kuti agwire ntchito mwa ukadaulo ndi kubwezeretsa chikhulupiriro chomwe Malawi anali nacho pa wailesizi. Ndipo maiko a Malawi komanso Tanzania asainirana mgwirizano omwe ulimbikitse ntchito za malonda pakati pa kampani zing'onozing'ono m'dziko muno. Mothamangira nthawi tamverani izi mukangolowa mkalasi mwathu pompo mmasanduka mmisiri ndiye mukamatuluka mkalasi mwathumo mmakhala kuti mwasanduka kale wa bizinesi timakhala kuti takupatsani zida zoyambira, takuphunzitsani kale entrepreneurship and marketing skills, takulumikizitsani kale ku mabungwe oyenera kuluso lanulo imeneyo ndiye Sanweka Training Center kuyambira pa 2 March 2026. Register now. Blantyre, Lilongwe and Mzuzu Training Centers now 5 weeks training. Fees kuyambira 150,000 Malawi kwacha 4 months training. Fees kuyambira 550,000 Malawi kwacha. Timbireni Sanweka Training Center osalogeka. Imagine a Malawi where beauty is more than a view. It's health, it's dignity, it's our shared pride. For years, the Beautify Malawi Trust, BEAM, has been the heartbeat of this movement. Now, we forge the next chapter. We are proudly launching our new strategic plan for 2026 to 2030. On 27th February 2026, history is made. Join nation leaders, development partners, and change makers at Kamuzu Palace, Maki from 6 p.m. This landmark event will be graced by His Excellency, President Professor Arthur Peter Mutharika. Standard tickets are going at 100,000 kwacha only. Gold, 200,000 kwacha. Platinum, 1 million kwacha. And corporate table of 10 people, 5 million kwacha. Be part of the movement. Together, we can build cleaner communities, healthier families, and a more beautiful Malawi. In partnership with NPS Bank, your caring bank. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Bwalo la milandu ku Lilongwe lapereka belo kwa mkulu wa bungwe la National Economic Empowerment Fund NIF yemwe padakali pano adamuyimitsa pa ntchito a Hafles Njetseni komanso Anderson Mbozi atawatsegulira milandu itatu. Anthu awiriwa omwe awamanga lachisanu lapitali akuimba milandu yozimbayitsa ndalama zokwana 11.85 billion kwacha komanso kugwiritsa ntchito mphamvu zawo molakwika. Kutsatira kumangidwa kwawo lachisanu lapitali, mkulu wa bungwe la National Economic Empowerment Fund amene pakadali pano anayimitsidwa pa ntchito a Hafles Njetseni komanso munthu wina amene akuimba nawo limodzi mlandu a Anderson Mbozi ogwira ntchito ku nduna za malimidwe anakaonekera ku bwalo la magistrate mu mzinda wa Lilongwe kuti akawauze zifukwa zake zimene akhala akuwasungira mchitokosi. Powerenga zikalata za mlandu, magistrate Chukulani Kumbani anati anthu awiriwa akuwaganizira kuti adazimbayitsa ndalama zokwana 11.85 billion kwacha pakati pa 25 ndi 26 April 2025. Anjetseni pawokha akuimbidwanso milandu ina iwiri yogwiritsa ntchito udindo wawo mophwanya malamulo.
mlandu woyamba pa nkhani imeneyi akuti anjetseni adachotsa ntchito munthu owathandizira mosatsata malamulo, zimene zinachititsa kuti bungwe la NIF lilipire chindapusa cha 150 miliyoni kwacha. Pa mlandu wina ogwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika akuti ati anjetseni anagula nyumba ku area 13 mu mzinda wa Lilongwe, komanso nyumba ina ku Blantyre mosatsata malamulo akagulidwe kakatundu, ndipo nyumba iliyonse inali ya ndalama zokwana 1.6 biliyoni kwacha. Anthu awiriwa pakadali pano awapatsa belo, ndipo bwaloli lawalamula kuti apereke 1 miliyoni kwacha aliyense, komanso atulutse mboni ziwiri zimene zikhoza kudzalipira 10 miliyoni kwacha aliyense, ndi kutinso apereke zikalata zawo zoyendera ku bwalo la milanduli. Mmodzi mwa maloya oyimira anthu oyimbidwa milanduwa, a Jefferson Luwa, anati pakadali pano chimene akuyembekezera ndi zikalata zokhudza mlanduwu zochokera kumbali ya ndifa kukonzeka kwambiri, tidikiranso kuti atipatse zimakalata za nkhani yawoyo, za maumboni a nkhani yawoyo, so akatipatsa zizatidziwisanso kutikonzekeretsanso kwambiri kuti tipite chitsogolo ndi kesi. Bwaloli lidzakumananso pa 31 Machi pamene mlanduwu ukuyenera kudzayambika. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Aphungu ku nyumba ya malamulo ayamba zokambirana pa uthenga omwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anapereka ku mtundu wa Malawi lachisanu lapitali okhudza momwe zinthu zilili mdziko muno. Padakali pano aphungu ena ayamikira mtsogoleri wa dziko linoyo kamba kokwaniritsa malonjezano ake ofuna kusintha dziko lino. Unduna wa zaumoyo walowererapo pa zakuchuluka kwa imfa zomwe zikuchitika pa nthawi ya ubereki m'boma la Lumphi ndi cholinga choti apeze njira za nsanga zothana ndi vutoli. Wachiwiri kwa nduna ya mundunayi a Charles Chilambula wati malipoti okhudza nkhaniyi achititsa kuti ayendere zipatala zingapo ndi kukambirana ndi akuluakulu apakhonsolo komanso kukambirana kuti zinthu zisinthe. Iwo anayankhula zambiri ndi mtolankhani wathu Musase Cheyo. Lumphi kunali kuti tikaone zina zimene timakhala tikuona kuti zikuchitika ku Lumphiko, chifukwa taonapo kuti imfa za amayi zokhuzana ndi kubereka zinakhangati zayamba kukweranso pamene mbuyomo zinatsika ndithu, komano apapa zinakhangati zayamba kukwera. Nde timafuna tione kuti kodi chikuchitika ndi chani, komanso mavuto ena amene amatidandaulira kuti anthu akhala ngati akuthithikana kwambiri. Timafunika kuti tikaone kuti tingazikonze bwanji, chifukwa zikuoneka kuti zipatala zambiri ku Lumphi zinayikidwa pa level ya community hospital koma zilibe zoyenereza kukhala ma community hospital. Maiko a Malawi komanso Tanzania asayinirana mgwirizano omwe ulimbikitse ntchito zamalonda pakati pa kampani zing'onozing'ono mdziko muno. Mgwirizanowu uthandizira kuti anthu ochita malonda pakati pa maiko awiriwa asamataye nthawi yochuluka pa zipata za maiko awiriwa, komanso kuti azilipira misonkho yofewerako podutsa pa zipatazi. Nduna ya za ntchito za malonda ku Tanzania a Judith Kapinga ati mgwirizanowu uthandizira ochita malonda ambiri ndipo ntchito za malonda zikhala zikupita patsogolo. Tindi zambiri mulipotiri. Kusayinidwa kwa mgwirizano pakati pa maiko awiriwa kwachitika potsatira zokambirana zomwe zakhala zikuchitika zolimbikitsa ntchito za malonda ngati mbali imodzi yotukula moyo wa chinyamata komanso amayi. Mwazina, mgwirizano uthandizira kuti anthu omwe katundu wawo sakudutsa ndalama zokwana $2,000 azilipira ndalama zochepa za msonkho. Ndiyoniona ntchito za malonda mafakitale komanso zokopa alendo a Simon Itaye ati izi zithandizira kuchepetsa umphawi komanso kulemba anthu ntchito makamaka achinyamata. Ithandiza kuti processing my exports kapena my imports across borders akhale ovuta kwenikweni, chifukwa chakuti titati tionetsetse anthu awawa chimene adzilipira ndi $1 yokha basi akamachitira process a MRA. Ndipo ndinaona ntchito za malonda mdziko la Tanzania a Judith Kapinga ati ali nchikhulupiriro choti amalonda ambiri tsopano ayamba kugwiritsa ntchito zipata zovomerezeka, komanso kuti boma la Tanzania ndinso Malawi ayamba kutolera misonkho yochuluka. Ndipo mmodzi mwa anthu ochita malonda pakati pa maiko awiriwa a Richard Bachi wati mgwirizanowu ndi othandiza kwambiri pa ntchito za malonda.
nthawi imene timakhala pa boda kuti ikhale yayifupi ino mukudziwa bwino kuti nthawi yayitali anthu a business ang'onoang'ono takhala tikudandaula makamaka ndi ma procedures amene timakhala nawo tikafika pa boda. Nthawi zambiri pakhala kuti pali ma unnecessary delays, nthawi zina imapezeka kuti so mtunda kuti tipeze kuti tapangidwa clear katundu wathu tipeze kuti talipira zimatenga nthawi, koma kubwera kwa STR kuti thandizione kuti nthawi imene timakhala nayo pa boda ikhale yayifupi foti pakhala anthu amene akhale akuthandiza anthu ama business ang'onoang'ono. Komanso ubwino wa STR amene ndionera kuti msonkho uja wa import duty ndi kuti zatelemo wachotsedwa. Mu chaka cha 2021 dziko la Malawi lidatumiza katundu okwana $22 million komanso kuyitanitsa katundu okwana $64 million kuchokera mdziko la Tanzania. Ndipo mu chaka cha 2024 dziko lino lidayitanitsa katundu okwana $77 million kuchokera mdziko la Tanzania, ndipo katundu okwana $20.5 million ndiye mwe dziko lino lidatumiza ku Tanzania. Trust Office, MBC, Lilongwe. Chipani cha DPP chakhazikitsa ntchito yokonzekera chisankho chapadera pa 17 March ndi pempho loti anthu omwe analembetsa mkaundula wa voti adzasankhe mwa kuyimira chipanichi pa mpando wa kansala mdera la Mikongo mboma la Mangochi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakumvuma a Bright Nsaka ndiyo atsogolera ntchitoyi. Owen Mavula wafika ndi ripoti. Chipani cholamula cha Democratic Progressive DPP chakhazikitsa ntchito yokopa anthu pa chisankho chapadera cha kansala chomwe chikuyembekezeka kuchitika ku wodi ya Mikongo mdera la kumpoto chakumvuma mboma la Mangochi. Msonkhano okhazikitsa ntchitoyi wachitikira pa sukulu ya primary ya Malukula mbomali pomwe panafika anthu ochuluka kufuna kumva mfundo zomwe chipanichi chakonza m'magawo achitukuko. Polankhula pa msonkhanowu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakumvuma yemwenso ndi nduna ya zamaphunziro a Bright Nsaka apempha anthu amderali kuti adzavotere oyimira chipanichi, ponena kuti chipani cha DPP pansi pa utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika chili ndi utsogoleri omwe dziko lino lakhala likusowa. Anthu anavotera Profesa Arthur Peter Mutharika mwaunyinji chifukwa anthu ena amene amapikisana nawo amayesera kuti ayimire upresident kuno anali kumbuyo kwambiri. Then anavoteranso kuno MP wa DPP. Ndipo ife tili ndi chikhulupiriro chonse kuti pa ukansala avoteranso kansala wa DPP. Ndaona pa ground kuti nyamata ameneyu Arthur kunje anthu akumukonda kwambiri, ndipo ndibe chikayiko chilichonse kuti amuvotera pa chisankho chikubwerachi. Chimene tikufuna ife ndi chakuti kusakhale munthu wofuna kusokoneza chitukuko, chifukwa chakuti pakakhala kuti pasemphana pakati pa kansala ndi MP, makansala ena amakhala ndi cholinga chakuti apomboneze ntchito ya MP kuti MP uja akhale ngati akulephera. Mawu ake yemwe akuyimira chipani cha DPP ku wodi ya Mikongo Arthur kunje wati masomphenya ake ndi ofuna kutumikira anthu amderali. Kuno kukusowekera zinthu zambiri. Ndi zinthu zambiri zimenezo zokuti zitheka kuchokera pasi pa ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Chifukwa chipani chimene chinawina akulamulira ndiwo, komanso MP wa dera lino ndi Overton Imedi amenenso ali a DPP. Ndiye akavotera ine kansalanso wa DPP ndikuti kwathu kuno chitukuko sichivuta kutani, sichivuta kubwera. Pa msonkhanowu chipanichi chilandiranso mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za ndale a Wonderful Mkhuche. Mkhuche akuti alowa chipani cha DPP pokhutira ndi mfundo za chipanichi pa chitukuko. Kwambiri nkungoona kuti chipanichi chikuchita zazikulu ndithu mdziko muno, ndipo ngoona kuti titagwira ntchito limodzi titha kupitiriza ubwino umenewu. Ndinothokoza kuti achipani makamaka kuno ku Eastern Region anandilandira bwino kwambiri, ndipo masiku amene akubwerawa tizikhala kuti tikugwira ntchito limodzi kuwasapota president athu Profesa Arthur Peter Mutharika kuti achite bwino pamene ali president, chifukwa choti iwo akachita bwino ndikuti chipaniso chikhala kuti chikuchita bwino. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC linayamba layimitsa chisankho cha kansala wa dera la Mikongo ku Mangochi potsatira imfa ya mmodzi mwa omwe ankafuna kupikisana nawo pa mpandowu pa chisankho chomwe chinachitika pa 16 September chaka chatha. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Tikatere tafika kumapeto kwa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane tentonenso mitu ya nkhanizi.
wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jenansa watsindika kuti dziko la Malawi limayamikira za ubale wabwino mulipo ndi dziko la United Kingdom. Wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MBC ya Benson Tembo alangiza ogwira ntchito ku bungweli kuti agwire ntchito mwa ukadaulo ndi kubwezeretsa chikhulupiriro chomwe Malawi anali nacho pa wailesizi. Ndipo maiko a Malawi komanso Tanzania asainirana mgwirizano omwe ulimbikitse ntchito za malonda pakati pa kampani zing'onozing'ono mdziko muno. Pesa ni nkhani zindi zina zambiri popita pa mbc.mw, MBC Digital pa Facebook, Instagram, komanso X. Munali ndine Mercedes amawa ndi nzangayi Tauson Kamala 3 kufunirani usiku opambana.